Нырыккон царды ногдзинӕдтыл ӕппӕтӕй тагъддӕр фӕхӕст вӕййынц цӕстфӕлдахджытӕ. Ӕмӕ куыннӕ, сӕ къӕбӕр уымӕй кусынц. Фӕстаг рӕстӕг сбирӕ сты мидхъуыддӕгты министрады хъусынгӕнинӕгтӕ закъонхалджыты миты тыххӕй. Сӕ амӕттӕгтӕ свӕййынц канд ацӕргӕ адӕймӕгтӕ нӕ, фӕлӕ техникон фӕрӕзтимӕ архайын хорз чи зоны, ахӕм ӕрыгӕттӕ дӕр. Уый та дзурӕг у, нӕ рӕстӕджы хъайтарты фӕлтӕрддзинад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕны, ууыл. Ӕмӕ уыдоны тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Чырӕ телефонӕй адӕмы чи сайы, уыдон бонӕй-бонмӕ кӕнынц ӕрхъуыдыджындӕр. Ныридӕгӕн дӕр бирӕ ис банчы картӕтимӕ ӕмӕ СМС-хъусынгӕнинӕгтимӕ сайыны схемӕтӕ. Нырма сыл бафтыд. Цӕстфӕлдахджытӕ ӕрхъуыды кодтой ӕхца давыны ног программӕ. Ко мне на телефон пришла смс. Мӕ телефонмӕ ме мбалӕй ӕрбацыд хъусынгӕнинаг. Байгом ӕй кодтон, бакастӕн ӕмӕ уыйадыл мӕ банчы хыгъды цы ӕхца уыд, уыдон фӕцыдӕр сты. Уый нӕ, фӕлӕ ма мӕ телефоны кӕй номыртӕ фыст уыдысты, уыдонмӕ дӕр мӕ номӕй ацыд мӕхӕдӕг кӕй райстон, уыцы хъусынгӕнинаг. Полицейӕгтӕ дӕр куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм цӕстфӕлдахӕн митӕ арӕх ӕмбӕлынц. Уыимӕ фӕцарӕхстысты ӕмӕ ӕхцатӕ давынц ӕрмӕст телефонты нӕ, фӕлӕ банчы хыгъдтӕй дӕр. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ барадхъахъхъӕнджытӕм хъаст ничи хӕссы. Ни в коем случае, ни при каких Иу хатт ма се ппӕтӕн зӕгъын, макуы макӕмӕн дзурут уӕ хи бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ зӕрдӕхсаинаг хъусынгӕнинӕгтӕн дзуапп ма дӕттут. Кӕд ӕмӕ уыл сайд ӕрцыд, уӕд та уайтагъд уӕ фӕндаг полицӕйы хайадмӕ акӕнут. Интернет ӕдасыл чи нымайы, уыдон дӕр рӕдийынц. Закъонхалджытӕ аразынц сайтты къопитӕ ӕмӕ дзы уӕй кӕнынц алыхуызон товартӕ. Адӕймаг сӕм бацӕуы, балхӕны дзы цы йӕ хъӕуы, уый ӕмӕ ӕхца фидгӕйӕ бацамоны йӕ банчы хыгъды бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уыйадыл нӕдӕр ӕхца нал фены, нӕдӕр цы ӕлхӕдта, уый. Банк бӕстон ӕркӕсы ӕппӕт ахӕм цӕстфӕлдахӕн митӕм, сбӕрӕг кӕны, цавӕр схемӕтӕм гӕсгӕ кусынц, уый ӕмӕ архайы йӕ клиентты бахъахъхъӕныныл. Кӕцыдӕр механизмтӕм банк ӕдзух цӕст дары ӕмӕ нӕ уадзы адӕмы сайын. Хӕрзӕрӕджы чи фӕзынд, уыдоны тыххӕй та ӕмбарын кӕнынц адӕмӕн. Вирус йӕхи ӕмбӕхсы алы мӕнгхуызты фӕрцы, аив нывӕфтыд, видео, телефонты уӕлӕмхасӕн ифтонггӕрзты хуызы. Кӕмӕдӕрты ӕрбацӕуынц хъусынгӕнинӕгтӕ, приз рамбылдтат, зӕгъгӕ. Чи йӕ байгом кӕны, уымӕн йӕ телефон ӕвзӕр кусын райдайы. Вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ йӕ бахъӕуы цалцӕг кӕнын. Ӕмӕ кӕд ӕдасдзинады системӕтӕ ногӕй-ногдӕр кӕнынц, уӕд цӕстфӕлдахджытӕ дӕр фӕразӕй вӕййынц. Сӕхиуыл нӕ ауӕрдгӕйӕ ӕрхъуыды кӕнынц ног сайды схемӕтӕ. Биджелты Бертӕ, Зыхъуаты Жаннӕ, Джиоты Николас, Томайты Аланӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.